Каяшсемпе ӑпӑр-тапӑр илсе тухнишӗн хӑш-пӗр районпа хулара комиссисӗр тӳлемелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ терӗмӗр. Экоцентр пӗрлешӗвӗн ҫакнашкал меслетпе ӗҫлекен ятарлӑ офисӗ халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта та пур. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Ольга Ярылкина пӗр адреспа пурӑнать, паспортпа вара урӑххи. Каяшсене илсе тухнишӗн иккӗлле тӳлемелле ан пултӑр тесе вӑл регионти операторӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти офисне тӳлев виҫине ҫӗнӗрен шутлаттарма килнӗ. Халиччен банкра е почтӑра тӳленишӗн процент илни ӑна та, ытти нумай ҫынна та шухӑшлаттарнӑ. Ӗҫе лайӑхлатас тӗллевпе ятарлӑ терминалсем вырнаҫтарма йышӑннӑ. Халӑх ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Кунта удобно ҫӳреме, инҫе мар, хам дом патӗнче. Вӑхӑт нумай ирттермест. Ҫӳретпӗр, оформлять тӑваҫ, очередь ҫуккӑ. Питӗ лайӑх кунта. Кунашкал офис Ҫӗнӗ Шупашкарта нарӑс уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче вара вӗсем республикипех ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе, Михаил Васильевич Игнатьевӑн хушӑвӗпе эпир региональный операторпа пӗрле ҫынсем валли тӳлев майӗсене йӗркелетпӗр. Халӗ пирӗн региональный оператор укҫа комиссисӗр те пӗринте пуҫтарать хуласенче, Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Канаш хулинче. Пӗтӗмпе республикӑра 15 касса пулмалла. Комиссисӗр тӳлеме районсемпе хуласенче ятарлӑ касса уҫӑласса кӗтме кирлӗ мар. Ӑпӑр-тапӑр турттарса тухнӑшӑн хушма нухратсӑрах халӗ регионти операторӑн интернетри харпӑр хӑй кабинетӗнче е Чӑваш кредитпромбанкӑн терминалӗнче тӳлеме май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.